mula tema di Tuhata, di hamu ang giduli nami keluarga Pak Anto, dot ala inang, di son siya tongatongan ni keluarga besar si Majutak, nadong mulai sa sektor sada satu sektor opat nang songoni pengurus ni Sekodia Batam, las rohata saluhutna ima di ari pamasumasun ni anakta di bagasan sadarion, tarida ulina tarida dengganna rame sude diului Tuhan saluhutna pangiduata. Jadi ope di hamu keluarga yang gidoli nami atas nama keluarga si Majutak pasaton nami ma tuhamu pengantin selamat menempuh hidup baru ma di hamuna. Songon pesan sian keluarga besar si Majutak hatani Tuhan manabui pasaton nami tuhamu nama dok aku dan seisi rumahku akan beribadah kepada Tuhan. Oma pesan sian hami natoras manang keluarga besar si Majutak. Jadi tu anggidoli pa Anto hala inang ison takas songon nokta boto ima anggaran nokta patupa siat tonga-tonga ni parsaurata pumuata di sektor sada di wilayah opat nang songoni San Sekodia Batam di somma pasaton nami dalan manupahi do mangurupi ulota di bagasan sadarion. Jadi sadia penapatapat natapatupai hita do napatupahoni jalados ni rohat tadi bahata ni situa-tua ma dohonon nami titik ma sigopa golang-golang pangarahuna tuk songoni penabui terpatupa punguata godang ma pinasuna. Songoni ma tutu